ouvintes do programa Sacada Cultural. Eu sou Francisco Prandi. E eu sou a Anne Schingen. Nós somos do Circuito Dandô, Circuito de Música Dércio Marques. Hoje nós vamos falar de dois hermanos nuestros do circuito parceiro do Dandô, que é o Circuito Ciudad Canción, lá da Venezuela. E é por isso que a gente começou com Alma Llanera, composição de Pedro Elias Gutierrez, interpretado por Alberto Romero, que é considerado o hino não oficial da Venezuela. Olha que beleza. E agora a gente vai conhecer essa nova geração de músicos muito talentosos, ativos cultural, social, politicamente. Quem que é a nossa primeira convidada, Aninha? Bom, hoje nós vamos começar com ela, Amaranta Pérez, que é compositora, cantora, tem vários discos gravados e é nascida em Caracas. Então dela, nós vamos escutar a canção La Rama del Chaguaramo. Buera oír? Buera! Del chaguaramo, ay, se ha caído, ay, se ha caído. Y ahora yo hago una cesta de gran tejido, amor, que guardarás, ay, que guardarás, ay. Una huella profunda de paso firme y ancestral. Acabou de ouvir La Rama del Chaguaramo, da nossa querida Amaranta Pérez, que é uma das expressões dessa nova geração muito talentosa de músicos venezuelanos. E agora vamos chamar o nosso próximo convidado. Pois é, ele que é o coordenador nacional do Ciudad Canción lá na Venezuela. Quem é ele? José Delgado, cantor, compositor, desenvolveu um trabalho muito legal nas escolas lá na Venezuela e ele vai contar um pouquinho como que é essa parceria do Ciudad Canción com o Dandô? Como é que começou essa história? Olá, les saludo. Aqui José Delgado, desde Caracas, Venezuela, coordinador del Laboratório Creativo Ciudad Canción, proyecto parceiro, hermano,
de Dandó. Nuestra relación nace justamente en el año 2017 por recomendación de Camila Vaccaro. Yo conozco a Katia Teixeira, justamente en ese año estábamos buscando relacionarnos con proyectos similares en Brasil y en Colombia, es decir, nuestros países vecinos, porque muchas veces viajamos a otras partes del mundo, que está muy bien hacerlo también, pero descuidamos nuestras relaciones con nuestros vecinos. Y es así como a través de Camila Vaccaro conozco a Katia Teixeira, y yo estaba de gira por Argentina y Chile, y pudo Katia, por fuera de Dandó, porque Dandó exige por supuesto un relacionamiento previo de compromisos de circulación tanto de artistas brasileños por Venezuela y de artistas venezolanos por el Brasil, fuera de Dandó, Katia dijo, bueno, aquí está este compañero venezolano que quiere empezar a hacer cosas con nosotros, o si alguien puede recibirlo en algún lugar. Entonces tuve la oportunidad de viajar a algunos lugares del Brasil y hacer como esa primera vuelta de presentación. Luego conozco a Katia al final de esa gira y finalmente, bueno, pudimos concretar la parcería, digamos, basado en la colaboración. Ya en el 2018-19, en el 2020 entra la pandemia y un poco acá ha sido bastante complicado, bueno, imagino que como en todas partes. Y bueno, nuestro proyecto ha estado un poco buscando la manera de reinsurgir debido a distintas situaciones que hemos tenido, pandemias, situaciones personales mías también, de salud ya superadas, de salud y de distintas índoles, ¿no? Ese es un poco el relacionamiento entre Dandó y Ciudad Canción. Pasa por mí, obviamente, porque soy el coordinador del Laboratorio Creativo Ciudad Canción. Y soñamos seguir juntos y hacer muchísimas cosas más. Ahí estamos atentos y muy agradecidos por esta columna Dandó y porque se tomen la gentileza de hablar sobre nuestro proyecto Ciudad Canción. Abrazo grande. Obrigada, José, pelas palavras. Saudades demais. Bom, então nós vamos ouvir a música autoral do José, que se chama Malas Línguas. Bora ouvir? Buera! Me gustan las que disparan su intriga sin pensar en la fatiga que causan a quien acusan. Las malas lenguas se ajustan a aquellos oídos tontos que a todo ponen el costo acorde a la fantasía, y aún así bien podrían lograr resolver su agosto. Las malas lenguas se esconden para inventar su discurso sin detenerse en su curso, ni a la mesura responden. Las malas lenguas me adornen porque ellas nunca se sacian de elaborar con audacia relatos con intenciones. Aunque escondan sus razones, pronto se le ve la gracia. Cuando lanzan sus flores al necio le ponen alas, y volando en altas galas por la tontería extrema, no hay fórmula ni teorema que nos revele el misterio que hace perder el criterio y de aterrizar un problema. Chula la la, chula la mala lengua, chula la la, la lengua lleno mal.
hay que poderlas domar. Darle buen uso es callar y mantenerlas serenas, porque un buen día las llenas de todo lo que señalas. Se volverán pico y pala que irán cavando tu fosa. Palabras feas y hermosas se devuelven como balas. Você acabou de ouvir Malas Lenguas, de José Delgado, que junto com Amaranta Pérez e vários outros músicos venezuelanos fazem parte dessa nova geração super comprometida que eu acompanho aí há bastante tempo e fico muito feliz de falar neles aqui hoje. E é assim que a gente vai se despedindo, não é? É isso aí. Então fica aqui o nosso muito obrigada ao Danilo Nunes pelo espaço, a toda a equipe do Sacada Cultural. E principalmente a você, querido ouvinte, que ficou com a gente até aqui. Até semana que vem. Tchau, tchau.